Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm shvngbe shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní nv́l pungwà ni taq tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø gvray mòngkà lv̀ngchà cv̀mré nvng cing we dvng nvng lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tiq taq shvra poqí dvshvngò we gvray mòngkàrì svng tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá. Dèní vrá tiqkvt tashàì nø pvlacè dang nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà Luka dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 33 ciq kèní 39 ciq svng tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. V́mpà màv́m vnvtshìlv́m dang røtnòe. Kàgvp anglí taq Dawi koqkv́m nø angcè pè dvpvt gvray kaq kórshì nø v́mpà màv́m vnvtshì taqsórí ang chø̀m vdòng svng gòngá mì nø weyaq chvpgá vbá tø̀m taq vyérshìe. 2 Samuel. Dawi koqkv́m pè v́mpà màv́m vnvtshì døní Yuda vsvngrì gø tiqnǿng vdòng taq vbìbaq v́mpà màv́m vnvtshìe wa lòng svng shá lúnshìe. Vrá nø kàngpè Yesu gø v́mpà màv́m vnvtshì we nø Sataní ang svng dvløtnòe. Wenila taq ang nø pàgø màv́m vl nø svríshì lóngì wae. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 4 tut 2 ciq. Coqcv́nrì gø wedøni cv̀n nø v́mpà màv́m vnvtshìe wae. Wedø ínìgø yadø í pv̀n cv́ng nø v́mpà màv́m vnvtshì nø vjú røtnòe yv́ng kèní wa mèí nìnø mvlúnshìvm wae. Mati dvbùshv̀ng mòngkà 17 tut 21 ciq. Vrá nø Barnaba nvng Solo angní nø v́mpà màv́m vnvtshì nø vjú røtnò taqsórí angní mvdv̀mø wulhap ma bǿà dangí angní lvngà svng dvzv́l bǿà. Dvzv́l 13 tut 3 ciq. Farisirì nø wedø mví vsvng í yv́ng tv̀mlv́m dvpvt v́mpà màv́m vnvtshì we dang íe. V́mpà vnvtshì we dang nø mvpnøtrì svng shvmv́nglv́m í rae. Té nø gvray nvng vzø̀m vzvplv́m dang íe. Køn nø cipnøt màvl we í nìnø muqlàng dvzv́l nvt Satan ív̄me. Køn nø cipnøt vl we vsvngrì gø dvzv́l coqcv́nrì í rae wa nø mòngkà taq shá lúnshìe. Nøngmaq gvray shóngshì we angcǿ angcèrì shvngbe nø mvré za we vhømlv́m nøtkøn nøtcipshàì nø gvray nvng té vzø̀m vzvp lúnlv́m dvpvt dvzaq dvkv́ngshàì wvng dvshvt we mòngkà yayv́ng nà lòe. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà. Ngà tø̀ng tvrà shvngbe taq pvlacè í èshvla. Vzv̀ng lvp tvrà mvngà ngà tiq gø wa bv̀n mvtá. Nà jor nònggùn kung ngà èzø̀ngà. Yvk we bv̀n chvt rì dvhø̀ màtø̀l màyuq màlíng dø. Ngà nøt cv̀m nø ngø̀ng rvtø̀ nøt shvlø̀m mànà bùmà. Shànshér pvlacè nà svng tvlengshø. Nvrv̀m nøt mvcø̀n shvngbe ngà tiq góng køp mì nà svng noqngø̀m mèní vrv̀m ya vrv̀m pvlacè í èshvla. Zø̀ we rvgaq mvdv̀mø ngà tiq gø wa mègwvrá nø shànshér pvlacè ngv̀ng dv̀ng we kv́m dø dètèngà. Lv̀ngdø̀m angní hø èshvla. tiq gø wa bø̀n mvtá, nà jòr nònggùn kùngà èzø̀ngà. Yvk we bv̀n chvtrì dvhø̀, màtv̀l màyvp màlìng dø, mànøt cv̀m nø ngø̀ng rvtø̀, nøt shèlø̀m mànà bø̀ngà, shànshér pvlacè, nà svng tvlengshø̀m. Nvrv̀m nøt mvcø̀n svng pè, ngà tiq góng køp mì nà svng, noqngø̀m mèní vrv̀m, yà vrv̀m, pvlacè í èshø̀nglá, dø we rvgaq mvdv̀mø, ngà tiq gø wa mègwvrá nø, shànshér pvlacè, ngàng dv̀ng we, kv́m nøt dètèk ngà. Lv̀ngdø̀m angní hø, nvrv̀m nøt mvcø̀n shvngbe, ngà tiq góng køp mì nà svng, noqngø̀m mèní vrv̀m, yà vrv̀m, pvlacè í èshø̀nglá, dø we rvgaq mvdv̀mø, ngà tiq gø wa mègwvrá nø, shànshér pvlacè, ngàng dv̀ng we, kv́m nøt dètèk ngà. Lv̀ngdø̀m angní hø èshø̀nglá. Lv̀ngdø̀m angní hø èshø̀nglá. Vlvng rvtø̀ taq nø shvra David í dvshvngò we lvngcha dvng nvng cing we shvngkà svng tashìlvm wàí. Shvngbe svng pà mvrà dèni lvmàng tvyø̄ taq nø lvmóng cìcvp mí vjú mvme pv̀n zí lún we dang dvshvnglv́m íe. Vpǿì we pèmènvm chvngma lvmóng shǿng nø nøngmaq a lì we cúnwáng kamúng màmúng taq yo nø lúnshì we shǿngshí cvp tiq pv̀n gø íe. Lvmóng cìcvp svng American móngdàn taq 1 ongzaq svng 13 dolaí na mò we svng shá lúnshìe. Lvmóng cìcvp mí nø gadv́ngte vjú zìe shvlae wa lòng svng gugé yv́ng gung nø yv́ng lúnshì we íe. Lvmóng cìcvp nø angshí mvdv̀mø angcvp téwa vyaq da vl we svng shá lúnshìe. Lvmóng cìcvp taq nø vitamin A, B, C nvng antioxidant dvtrì luqtv̀m dø vbá rvt shitshanlv́m dang taq tubø̀m nø gvzà vjú zi we shǿngshí cvp zì tiq pv̀n gø íe. Lvmóng cìcvp svng zi mvwv̀nku tìshuí byuk nø angcvp svng angshi dǿr nø gø lv́ng shvla we tiq pv̀n íe. Nv̀mshvr tìni Ashaq móngdàn rì taq nø byuk dá ngí lvngshì we íe. Vpǿì we pèmènvm chvngma lvmóng cìcvp mí vjú 12 dang zí lún we mvtúrì svng èyv̀ng lú ngò dvgvp tiq taq lvmóng cìcvp taq nø anthocyanidins wa we dvt vbá rvt lvmóng cvp svng tìshuí tìyaq dvbøn dá ngí angtì svng èaò nìnø nv̀mlat taq pv́ngshì nø bø̀n ra we shvwizø̀ yoga svng dvzǿm lú nò we íe. Vní taq shaq vhéshì tvrà hwáng taq vbá we yoga búrì svng gø shvtna nø dvbānna lúne. Vshø̀m taq lvmóng cìcvp svng tìzv́rshì kung taq zv́ng nø tì èzv́rshì nìnø nøt dvshà nø mvjòr we anxiety svng gø dvzǿmma nø dvbāne. Vbì taq, tvre taq, svkí taq lóng vbá nø bø̀n lòng svng gø lvmóng cìcvp angshi wá nø tìshu taq tìyaq zìng dá ngí ni vrv̀m èaò nìnø lóngrì angshi wàò nø dvzǿm lú nòe wa nø pàzí zì we v̄le. Pungwà taq lvmóng cìcvp svng byuk dá ngí kwátì svmaq nvng èaò nìnø kà shø̀n we taq shaq shámshám wa vmvng we shaq hòr we gv̀ngjvt nø bv́nna yìnjvt írì svng gø dvbānna lúne. Vchuq taq lvmóng cìcvp nø antiponetin wa we dvt vbá rvt góng vdòng shùrì svng gø shìúma nø góng svng vdv́ngà we taq vjú zí lún we tiqpv̀n gø íe. Shvngøt taq lvmóngcì cvp mí nø shagóng taq bǿnsháò we gìngcà yoga svng gø gvzà vgá ma lúne wa nø paqzí zì we v̄le. Vshvt taq lvmóngcì cvp 10 cvp nvng 15 cvp svng vtì 150 lida taq byuk nø paqká dø aq gø shvlae. We mvdv̀m zì mvwv̀nku cíchu yoga svng vgá mò we taq gø dá ngò we íe. Dvgø̀ taq lvmóngcì cvp svng byukshaq mø̀íni vzø̀m shòngrì nø ngvbi nvng gø gvzà v́m shvla we íe. 10 taq puqkè yoga nvng shvwi vbá we yoga rì svng gø dvzv́ma lúne. Vrá nø vjik nvng gìngcà yoga bø̀nlv́m yv́ng kèní gø vgá ma nø shìú ma lún we vzv̀m gø vbáe. 11 taq gaq gaq wa nø nv̀mbø̀ng tú we yoga lòng svng gø lvmóngcì cvp vshúng svng svmií dvkvt nø mvyǿ svng èshøq mò kvt ban lúne. Lv̀ngdø̀m 12 taq svmi dvmárì taq gø lv́ng shvla we íe. Ke nø za we dvmárì svng gø dvzv́ma lúne. Góng mvtǿn we bongching lòng svng gø shìú ma lúne. Í we lvmóngcì cvp mò màshvla lòng svng paqcí dvkø̀m we taq shìngsha pòlàng taq yoga bø̀nrì nvng lvmóngcì cvp nvng mvdeqrì nø v́m mvdaq we íe. Vrá nø vpǿì we pèmè nvmchvng ma lvmóngcì cvp mí vjú zi we dang svng mvti mvni shá mèyǿ nìnø Google yv́ng Mango Liver Benefit wa vrū nø lá lúnshì we íe. Shv̀ngkà tashìnøng we vnvm chvngrì shvngbeí gvray mòngzø̀r lòng nvng shíshàn we jejú vtōshì le lúnnøng shvngbe svng oqà. Èrøtshì nø wa dø tiqdvchá rvtnò lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa rvtzv̀ngà. Ngà nø cv̀n nø wa rvtzv̀ngà. Èdì rá nø wa dø tiqdvchá dø̀nge lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa dø̀ng yv̀ngà. Ngà nø cv̀n nø wa dø̀ng yv̀ngà. Muqlàng rá mø vlv̀ng caqcè rì daq kàngpè angí mànàò. Tìni tìni roqrì mò nø shvá mòe. Ang mòngdv̀n nø ang tø̀ngmv̀n lò. Vsvng ngà èmv́n nø mèpvng wa dvcø̀m dvcì shvngbe rvmàlv́m íe. Èrøtshì nø wa dø tiqdvchá rvtnò lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa rvtzv̀ngà. Ngà nø cv̀n nø wa rvtzv̀ngà. Èdì rá nø wa dø tiqdvchá dø̀nge lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa dø̀ng yv̀ngà. Ngà nø cv̀n nø wa dø̀ng yv̀ngà. Muqlàng rá mø vlv̀ng caqcè rì daq kàngpè angí mànàò. Tìni tìni roqrì mò nø shvá mòe. Ang mòngdv̀n nø ang tø̀ngmv̀n lò. Vsvng laq Kudvng nvng cing we dvtøt tvle shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá, deni taq nø èdv́nshìshaq dv́nkà svng shèdøngò wa we kàgo taqkèní dvshvng mvyønge. Mòngzø̀r ngùrngùr we døngku tiqlùng vrv̄nglv́m rvt, paqzí zi we kàru bukrì taq dv́nkà døng we nvng cing we tiqhvncè gø màba màru nìnø, kø̀mzøp we kàru buk wa nø shǿn màshvla. Dv́nkà dønge wa lòng nø, nà tiqdv́r vsvng, nà èshúngshì we vsvng rì nvng, kadvgvp gø shúngnøt vzø̀m vzvp we taq gvzà kùngà vl we tiqlùng íe. Nà taq gø nà léshì we angdvngdvng dv́ng vl ni, í we dv́nkà døng we vsvng tiq gø leq èí nìnø, vsvng luksuk svng vzø̀m vzvp we taq shvla we vjú lúnlv́m vl pà dø, nà svng dv́nkà døng we vsvng wa nø èyv̀ng lunge. Vrá í we nà nø dv́nkà mèdøng we vsvng èí kvt nø, nà tiqchø̀m vsvng rì nvng shvnvng vl we chø̀m gurhøm vsvng rìí gø, nàí èshø̀n kàrì svng pà tiq mvlv́n lúngò. Angdvngdvng taq dv́nkà mèdøng yv̀ngì we rvtø̀ rì nà taq gø dv́ng vl ni, angdvngdvng wa we taq nà èshø̀n èkv́mshì dv́ngí, nà náò we mví ni, chv̀n vnvn tiqpv̀npv̀n bùnglung rvt wá mèlúnnò rì svng wàe. Dv́nkà mèdøng we nø tiqkvtkvtcè wa ínìgø, rvtø̀ vrv̀m angboqboq ni èí lùng nø, mv̀ngkv̀ng gvbà í lùnge. Wervt dv́nkà døng we vsvng ílv́m dvpvt nà ngàí gø vkyvknge. Awa døcè nàjòrshì we kàrì svng gø cv́n dvdøngshìlv́m vkyvknge. Kà shvdon ngà nvpni taq fúng tv́nshì daknge èwa ni, angjøng tv́nshì laq lunnò. Nøngmaq nø awa dø vjòshì nø dv́nkàrì zísháìe. Welùng í ang svng nøt shvbyolv́m rvt awa døcè shø̀n nì we íe. Í we angmaq svng nøt shvbyo mvyǿ we nà nøt nø èdv́nshì kà mèdøng kvtkèní nø vshø̀ng ív̄me. Wervt nø tiqdv́r vsvng kaq vdèí wá aq mvlúnna we bv̀nlì rì svng awawa dø nàjòrshì nø shǿn mvdá. Kà mèdøng we nø tiqdv́r vsvng kaq mènàpǿò we nvng vbúnge. Wervt nø tiqdv́r vsvng í gø nà svng kv́mv̄m we màvl lúng. Dv́nkà wa we nø awa dø zishì mvdá. Èzishìshaq dv́nkà shèdøngò we nø tiqdv́r vsvng kaq èshúngshì we nvng vzø̀m vzvp we taq mème vhv́ng vlúnlv́m dø wá lúnshìlv́m tiqpv̀n íe. Wedø í rvt nø bǿì we pèmènvm chv̀ngmaq nøngmaq gǿ vrv̀m gø èdv́nshìshaq dv́nkà svng shèdøng lúnlv́m høq dvzaqshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá. Yalv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø kónzàywà tiqgø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tánøng we shvngbe svng pà mvrá. Ngàò shvnvng nø shvlø̀mshú ngà kàngpè, nàò chvrkung vdòng rv̀m dø køngshøng nø tvrà we nø tvlv̀m bv̀n chvri èsvr vjejúrì oqà.